бусалбанашна, жинашна юкъахь ду боху Дала. أخلق ويعبدون غيري. Ша кхуллу уьш, ша воцчунна Ӏибадат до цара. أرزق ويشكرون سواي. Ша рицкъ ло царна. Ша царна рицкъ луш волушехь, ша воцчунна кхечарна хьаста до уьш боху Дала. خيري إلى العباد نازل. Шегара дика шен лайшна тӀехь охьадуссуш ма ду боху Дала. Уггар дикахь дерг харжа а хоржий, шен лайшна охьадоссадо ша, وشرهم إلي صاعد. Уггар гӀо дерг харжа а хоржий, ша волчуьнга хьаладоуьйту цара боху Дала. أتودد إليهم بالنعم. Ша везийтар гучудоккху ша царна боху царна ниӀматаш даларца. Кхочун ниӀматаш даларца ша везийта гӀерта ша боху Дала. ويتبغضون إلي بالمعاصي. Амма ша ца везар гучудоккху цара шена Ӏесавовларца аьлла. Цундела вай тахана, иншааллаху рахьман, оцу зина хьокъехь долуш долу цхьа а материал, хутбатан жайнашкара и ца лахана, ас Джавабул Кафи олуш долу, Ибн Къаййим Джавзийчо яздина долу жайна ду вайн хьалха хьуьйсуш дерг. Оцу Ибн Къаййим Джавзис дукхахь долу жайна, оцу зина хьокъехь, ширк дар хьокъехь посвятить дина жайна ду хӀара. ХӀунда аьлча цу шиннехь хьадолуш долу дерг уггаре боьхахь мел долу хӀума латтана тӀехь. Цундела оцу зинах лаьцна долу къамел дукхахь дерг, вай ваьхьа вуьсур дерг Ибн Къаййиман къамел хир ду шуна. Дала Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь боху, баӀда аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Делаца дакъа Ӏибадат даргахь декъашхо ца вина болу нах. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Дала шарӀ бакъо йоцуш, де бакъо ца елла долуш долу, дегӀ ца дийна болу нах боху, адамаш ца дайина болу нах, ولا يزنون, зина ца дина болу нах, аьлла Дала. И кхо хьахийна Дала. Уггаре доккхахь долуш долу къиношах доккха кхо къа ду иза. Хьалхарниг ширк дар ду, шолгӀаниг саг вер ду хьакъ доцуш, шарӀ бакъо йоцуш, кхоалгӀаниг зина дар. И ца дина болу нах боху Дала Ӏазза ва Джалла, уьш декъала хила муъмин нах бу уьш аьлла. Амма ومن يفعل ذلك боху, и ширк дар далахь, саг вер далахь, зина дар далахь, и къа дина волуш волу саг боху Дала, يلق أثاما, Далла дуьхьал хетар ву и къинош юьзна волуш. يضاعف له العذاب يوم القيامة. Дала кхана догӀуш долчу къематдийнахь Ӏазап шозза чӀогӀа цхьа чӀагӀдийр ду цунна, ويخلد فيه مهانا. Сийсаз волчу хьолехь оцу жоьжахати чохь валлар ву иза боху Дала, إلا мила воцург, من تاب. Далла тӀевирзина, тоба дина, дохковаьллачунна Дала Ӏазап дигна долуш дац. Цундела имам Ахьмада, рахьимахуллаху таӀала, оцу аятана тӀе а тевжина аьлла, саг вер дӀадаьллачул тӀаьхьа, ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа зина дар къа ма ца дой шена. Оцу зинах долуш долу къа, и чӀогӀа хилар бахьана долуш АллахӀ Дала Ша цкъа а гечдийр доцуш долу, массо а долу къиношна гечдича, Дала цкъа а гечдийр доцуш долу ширкаца цхьаьна тоьхна ду и боьхалла, и зина. Цундела цунах тоба ца деш лелаш волу саг, масалан, хьахор ду вай, Дала Къуръан чохь кхечу аятехь боху: «ولا تقربوا الزنا». Зинан герга ма гӀойла шу. Герга доьлхуш долу некъаш ма лоьхийла аша. «إنه كان فاحشة». И зина боьхалла ю шуна боху, боьхаллехь Дала. Фахьиша. Разврат ю шуна боху Дала иза. «وساء سبيلا». Вон некъ бу шуна иза. Оцу некъа тӀехь волу саг декъала хир воцуш. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухарис далийна долуш долу хьадисехь, Абу ХӀурайрас дийцина долу: «لا يزني زان حين يزني وهو مؤمن». Зина дечо зина дийр ма дац, и зина деш волчу хьолехь, и бусулба волуш. И цхьаъ хууш ма ду саг керста хилар, масалан. Хьо зина деш волчу хьолехь, керстар хьуна тӀедугӀуш ду хьуна. Кхечу хьадисехь Абу Давуда далийна долуш долу Элчано боху: «إذا زنى العبد», Делан лайно зина дича, «خرج منه الإيمان», ийман арадолу цуьнан чуьра. «وكان فوق رأسه كالظلة». Ӏаьржа бода санна, моргӀан бода санна, цуьнан коьрта лакхахь лаьтташ хуьлу и ийман. Амма, масалан, вайн цхьанна ма ца хаьа, вай валар мичахь ду, маца дохур ду, оцу хьолехь лахь хир ду. «وإذا خرج من ذلك العمل», боху, и боьха Ӏамал ваьллачул тӀаьхьа, «رجع إليه الإيمان», ийман тӀаккха юхадогӀу цуьнан, боху. Амма ийманан чӀогӀа хӀума дан а дац, и ийман ца хилча саг керста хир волуш, и ийман ца хилча саг жоьжахати Ӏазап чохь вогур волуш, и ийман охьа дӀакъаьсташ ду ахь зина дечу хьолехь. Оцу хьолехь валар нислахь хӀун хир ду? Элчано хӀун боху кхечу хьадисехь? «كل عبد يبعث على ما مات عليه». ХӀора лай ша дуьнен чохь велла волчу хӀуманна тӀехь хьалагӀаттор ву иза. Масех буьйцу Ӏеламнаха, Тазкиратул Ихван олуш долу жайна, Къахьтанис яздина ду иза. Цо шен жайнахь дуккха а хӀокху вай заманахь адам лечу хенахь, и декъаза валарх йолу белхалонаш дуккха а билгалйо. Масех хилла боху жайно, Набил Ӏивади воккха шайх ву вуьйцуш хезна массарна, цо яздина жайнаш чохь, аса дешна. Хьанна кхечу махка, керстанийн махка бахана бара боху бусалбанех. ХӀусамашкара арабевлла, кегийна. Шайн цхьанна сакъера баханчу меттехь боху. Къаьркъа мел, къаьркъа вийлан, дискотеки чохь дукха чӀогӀа халкъ вийлан. Кхин ша дӀа ца ваха валлал хьал тӀе ваьлча, Ӏаьттош, Ӏаьттош, Ӏаьттош оцу чохь цхьана къайлавелира боху иза. Кхунна цхьа де, ши де даьллачул тӀаьхьа бусалба саг ву шуна, тахана вай масане дӀадоьлху, Пятигорске ваханера со, сан хиллалц къаьркъа мийлара ас, жирошца хилар со, хӀун дезар ду ахь деш дерг, субхьаналлахӀ. Еш хӀума ма ю и тайпа хӀума дуьйцуш, хӀума яа ма яц, Далла гергахь а яц, бусалба нахана гергахь а яц. Оццера хӀума дира ас, соьгара даьлларг хьовсийша. Валар мичахь тӀедогӀур долуш ду шуна? Вай валар гена долуш ма дац. Вай валарна тӀедоьлхуш ду, валарна вайн герга догӀуш ду, субхьаналлахӀ. Карийра боху шалхачу дийнахь и саг унитаз чу ваьллина, корта болуш Ӏаьттинчу хьолехь велла волуш, къаьркъа мийлан са хиллал зинаш дина волу. Муьлхачу хьолехь хӀоттар ву и хан догӀур долуш къематдийнахь? Саг аравечу метте чохь корта болуш хӀоттар ву иза. Къаьркъа мийлан велла волу саг вехна волуш хӀоттар ву иза. Зина деш волу саг верзина волуш, оцу ша зина дечу хьолехь хӀоттар ву иза. كل عبد يبعث على ما مات عليه, ша лелийна долчу хӀуманна тӀехь, ша велла волчу хӀуманна.